Late nambat 68. Pasian gualzawhna la. Tang khatna. Pasian tho henla, ama ngalte kithehthangsak hen. Amah a mudahte ama mai-ah tai uh hen. Tang nihna. Meikhu a kilenkhiatsak bangin amaute hawlkhia ding hi. Mei mai-ah khuainun a tui bangin Pasian mai-ah a migilote siamang ding hi. Tang thumna. Ahi hangin midikte lungdam ding hi. Pasian mai-ah amaute nuamin diang ding hi. Amaute lungdamin awng ding uh hi. Tang lina. Pasian tungah la sa unla, ama min phatna la sa un. Meite tungah tuangpa la sak un. Ama min in Topa ahi hi. Ama a mai-ah lungdamin diang un. Tang ngana. Pa nei lote pa le meigong numeite a huhpa in amah a omna siangtho sungah om Pasian ahi hi. Tang gukna. Pasian in a cimawhte a tenna dingin inn pia hi. Amah in thongkiate nopsakna munah tun hi. Ahi hangin migilote ahileh keugaw gamah teng uh hi. Tang sagihna. Pasian aw, nangma mite mai-ah na kuankhiat ciangin, gamlak nawkin na pai ciangin. Tang giatna. Nangma Pasian na om manin lei lingin vantungte in guahzulsak hi. Pasian ahi Israelte Pasian omna ah Sinai mual nangawn ling hi. Tang kuana. Pasian aw, na luah mite vuk gawp ahih manin, vul gawp ahih manin, guah tampi zusak in, na nosuaksak kik in. Tang 10na. Na mihonte in tua sungah om nading mu uh hi. Pasian aw, nangma hoihna tawh a cimawhte kisapna na guan hi. Tang 11na. Topa in thu pia hi. Hih thu a pua mihonte tam mahmah hi. Tang 12na. Kumpite galkapte tai un ci uh hi. Inn a om nupite in galte van kisutte hawm uh a. Tang 13na. Meiphual ngei-ah na ihmut laitak nangawn un gun le kham mei tawh a kizem keima vakhu khate tawh na kibang ding uh hi. Tang 14na. Vanglianpa in tua gam pan kumpite a nawng kek ciangin Zimol mual tungah vuk kia tawh kibang hi. Tang 15na. Aw mual lianpi, Beersheba mual aw, mual dawn zum tampi a nei Beersheba mual. Tang 16na. Mual dawn zum tampi a nei mual aw, Pasian in ama om nadinga a deih mual, Pasian a om tawntungna ding mun, bang hangin enna tawh en na hi hiam? Tang 17na. Leng muanhuai 20000, a tul a tul tawh Sinai mual panin siangtho munah Topa hong pai hi. Tang 18na. Topa nangmah Pasian tua munah na om theihna dingin a sangna ah kahto-in salte na paipih a, mite le mi lehdote tung nangawn panin piakkhong nate na ngah hi. Tang 19na. Nisimin eite a dinga hong thuaksak Topa in thupha ngah ta hen. Pasian in eite kihotkhiatna ahi hi. Late number tang 20-na, eite Pasian in hotkhiatna Pasian ahi hi. Sihna panin suahtakna in Topa Pasian a ahi hi. Tang 21-na, ahi hangin Pasian in mawhna tawh a gamtapa le a galte lutangte sukham ding hi. Tang 22 pan 23, Topa in note in sisan sungah na khe uh silin na uite un galte si a liak theih nadingin Beersheba mual panin galte lakhia kikin tuipi thuk sung panin na kaikhia kik ding hi, a ci hi. Tang 24-na, Pasian aw, ka kumpipa ahi keima Pasian biakinn sungah zahtak huai taka na paina kimu a. Tang 25-na, amah a mai-ah la sate, a nungah tamngai tumte, a laizangah nungak khuangtumte in. 26-na, tang 26-na, Israel suan le khakte aw, mipi kikhopna sungah Topa Pasian phat un. Tang 27-na, amaute lakah a neu pen Benjamin in ama a mapi-in om a, amau hon lakah Judah kumpite, Zebulun kumpite, Naphtali kumpite om uh hi. Tang 28-na, Pasian aw, na vangliatna thu pia in, kote a dinga hong bawlsak Pasian aw, na thahatna lak in. Tang 29-na, Jerusalem a na biakinn hangin kumpite in nang tungah letsong hong puak uh hi. Tang 30-na, pumpeng laka teng ganhingte, minamte bawngno laka bawngtal honte taigawpin siah a lunggulhte tuancil inla, gal a uk mite thehthang gawp in. Tang 31-na, Egypt gam panin sumgo lakkhiasak inla, Pasian tungah thungetna in Ethiopia gam a khut zangsak mengmeng, zalsak mengmeng in. 32 pan 33, leitung kumpi ngamte aw, Pasian tungah lasa un. Vantung tanglai vantunga a tuang Topa phatna lasa un. En un, ama aw a vanglian, ama aw hong gingkhiasak hi. Tang 34-na, Israel-te tungah a lian Pasian hatna pahtawi un. Ama vangliatna vantungah om hi. Tang 35-na, Israel-te Pasian in ama biakinn sungah zahtak huai-a, ama mite tungah vangliatna le thahatna pia hi. Pasian in thupha ngah ta hen. Tang 68, Late number 68, tang 1 pan 35. Pasian tho henla. Hih late in Pasian ukna, ama mi Israel-te a kepna le a galte tungah gualzawh pawikhamnate hong lahkhol hi. Khatna, Khrist in siatna le gilopa pen hun tawp ni ciangin a suksiat nading. Nihna, Khrist sungah thu um Mite gualzawhna pawi in a tawntungin Pasian tawh a kinei khawm ding ahi hi. Mangmuhna lian 19 pan 21. Late number 68, tang 5-na, pa nei lote pa, Pasian pen thu um mite pa ahihna Thuciam Lui le Thuciam Thakah kibulphuh hi. Pasian in thanemte, mizawngkhalte, a khial mite, a kiniam, a minamte lakah mi lungzuangte huh ding nuam a sapa ahi hi. Hih leitungah lungneu in i om khak le Pasian kiangah thumin ama ompih tuamna le a dalna a ngah ding hi, i ngah ding hi. Luka lian 7, Luka lian 7 a neu 13 hilhcianna tom simin. Late number 68, tang 18-na, a sangna ah kahto in. Hih munah Pasian in Israel-te tangthu ah gualzawhna tawh mapang den in Jerusalem ah a gualzawhna tawh a sangpen gualzawhna a lahtohna hong gen hi. Tua banah vantungah Khrist a kahtohna in pawlpi lutang ahihna le mi tampite ama kumpi ngamah a ciahpih nading ahi hi. Efesa a lian 4 a neu 8 simin. Tang 68, Late number 68, tang 19-na, nisimin eite ading hong thuaksak Topa. Late 55, 22 hilhcianna tom simin.